YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, Аллагьас гьаб мажлис нилъер гӀицӀго жинде Аллагьасе гӀоло гьабуралъун гьабеги, гьанир рачӀарал рачӀинги аза-азаде бахинабун Аллагьас ажрулъун, кирилъун гьабеги киназего. ЛъикӀал гӀадамал рехсолеб бакӀалде рахӀмат рещтӀунин бугелъул, гьезул бицен ам тӀадкъан бугелъул нижеца бицина, диналъул вацал. Лъун мурадги, нилъее дарслъун, нилъее мисаллъун, нилъее гьел чагӀи церехъабилъун чӀезе, хӀакъикъат церехъабилъун нилъ хадур ине букӀуна мурадги. Къуддиса сирругьу рахӀимагьуллагь, Гьуриса ХӀусейн МухӀаммад Афанди гьавуна 1862-абилеб соналъ гӀурус тарихалъул. Гьесул хъизан йикӀана гьесул жиндирго мугӀалим Дибир-хӀажиясул яс ПатӀимат. Лъимал рукӀана Мариян, Загьидат, ГьитӀинай ПатӀимат, Хадижат, ХӀафизат, Умму Кусум ва вас МухӀаммад. МухӀаммад, гьесул вас МутагӀил, гӀилму цӀалулев гьитӀинав гӀалахъанав гӀалимчи, хеккого хун вуго. 20 сонгӀан заман бан буго ХӀусейн МухӀаммад Афандияс ТӀаса Гъазанущин будунлъун, хадув дибирлъун гьенив вукӀун вуго гьев. Гьелдаса хадув гьев вуссуна росулъе нахъ. Хадуб дахъа заманаялъ, вай, ПатӀимат хъизан хвараб мехалъ гьес ячуна Гъогъотлъа ПатӀиматин абун гӀадан. 1944-абилеб соналъ гӀурисаб жамагӀат Чачаналъе гочинабидал, устар вахъуна Гъогъотлъе, 1958 соналъ нахъ вуссана. 1967-абилеб соналъ устар накълулъазе накълулъана. Устарасул росу, ГӀуриб росу, гьеб ккола, диналъул вацал, букӀана гӀалимзабазул цӀураб росу. Кидаго чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби жаниса камичӀеб росу букӀана гьеб. Гьезул нижер росдада аскӀоб бугелъул нижер чагӀазул аби буго, ГӀурибе годекӀанибе бачӀараб гӀараб кагъат цебеса-цебе цӀалун дубе ахаде щвезегӀан уна гьадинан абураб. Гьедин, нилъер устарасул загьираб гӀелмуялъул гали гьес лъуна цинги росулъ жанибго. Гьесул тӀоцебесеб мугӀалим жиндирго эмен ккола, кӀудияв гӀалимчи, лъикӀав гӀалимчи вукӀана ХӀусен, эмен ХӀусен. Цинги гьес инсуца Къуръан малъана 10 сон хадуб, цинги гӀелмуги малъана. Гьелдаса хадуб гьес загьираб гӀелму цӀалана Къурбан дибир, ГӀабдурахӀман, ГьитӀинав МухӀаммад дибир, Садикъ хӀажиясухъ. Гьеб загьираб гӀелмуялъул кӀудияв, гьеб гӀелму кодоб щварав гьелъул кӀудияв гӀалимчиги вукӀана, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, гӀурусу кӀудияв. Гьелъие мисаллъун буго, Гъазанущив гьав вугеб заманаялъ, Сайфулла къадиги вукӀун, къуддиса сирругьу, дова. Сайфулла къадияс гьасул кӀудияв гьудуллъи ккун букӀун буго. Гъуба, гъура жанир ругел, Гъазанущ ругел гӀезегӀан гӀалимзаби рукӀун руго, гъураги гъузул бахӀс букӀун буго цинги цоцалъ. Цинги цо букӀин гӀодов чӀун, къуддиса сирругьу, ХӀусейн МухӀаммад Афандиги вукӀун вуго. Сайфулла къадияс абун буго, гьав чи ахӀун лъикӀин аскӀове, цо асда гьав магӀаруласдаги гьикъун лъикӀин гьаб жоян абун. Гьеб басрияб тӀингъилъ гӀодов къун вуго, гьесдагӀиги щиб лъалин абун буго васас цо гӀалимчияс. АхӀун вуго гӀурусу кӀудияв умахалъ ХӀусейн МухӀаммад аскӀове. Гъос мухӀканго, берцинго, щибаб тӀехьалда накълугун цадахъ жаваб кьун буго гъозие. ТӀадеги вахъун гъов гӀалимчияс тӀаса лъугьайин, жинда дихъ гьедин гӀелму букӀин лъалароян абун мукӀурлъун гъосие. Гьединго Файзуллагь къадилан кӀудияв гӀалимчи вукӀунго лъарагӀазул, цинги цӀар рагӀарав кӀудияв гӀалимчи вукӀунго, рахӀимагьуллагь. Гьес цо къоялъ гӀуриса ХӀусейн МухӀаммад Афандиясе махсара гьабун буго, ХӀусейн МухӀаммадин, щибин кколеб буго дурги тӀарикъаталъулгин абун. ХӀусейн МухӀаммадица жаваб кьун буго, Файзуллагьин, тӀарикъ-марикъ жинда лъаларин, амма гӀелмуялъе, загьираб гӀелмуялъе цо гӀалимчияс, цо чияс квер бегьараб бакӀалда жинцаги бегьун бугин толин жинца, кьейин дурго бокьараб суалин абун. Файзуллагь къадияс гъосда бичӀчӀун буго, цинги гъосул хӀакъикъатги тӀаса лъугьайин гьарун буго. Гьелдаса бичӀчӀула, диналъул вацал, гьев вукӀана загьираб гӀелмуялъулго кӀудияв гӀалимчи, Аллагьас жинде загьирабги батӀиябги гӀелму кьурав. Гьесул тасаввуфалъул, гьес гӀолохъанго хеккого лъугьун тасаввуфалда гали, гьесул мугӀалимзабацаги гъосда абун букӀана, цинги гьединго загьираб гӀелму цӀалун гӀолареблъи, цинги хӀакъикъат балагьизе кколелъи, гьеб чӀехезе кколелъи, гьесул инсудаго цадахъ ГӀабдурахӀман хӀажил ГӀасавиясухъе арав вуго тӀоцеве. Цо мехалъ ГӀабдурахӀман хӀажиясухъ вукӀана ва хадув ХӀасан афандиясухъе, КъахӀиса ХӀасан устарасухъе ана гӀурисса ХӀусейн МухӀаммад афанди. Гьес 1920-абилеб соналъго гьесие изнуги кьун букӀана. Хадуб Гъазанушев заман Сайфулла къадигун данделъана гьев, гьесуго гӀемераб сухӀбатги ккана, гьесасанги гӀемераб тарбияги щвана. Хадуб ХӀумайд афандияс, къуддиса сирругьу, 1950 соналъ кӀиабизеги 30 сон гьоркьоб ун хадуб гъосда нахъеги амру гьабуна, гӀелин мун вахчарав, загьир гьабейин абун, гьедин байбихьана гьес цинги тасаввуфалъул ишгьарлъи гьабизе, ишгьарлъи гьабизе. Гьесул хӀакъикъаталда гьев тасаввуфалдасан, нухалдасан кьуруларев, шаригӀаталдасан кьуруларев суфи, цинги хӀакъикъаталда нилъер мисаллъун чӀарав суфилъун вукӀана гьев. Гьев вукӀана загьид, цин дуниял тарав, дуниялалъул боцӀиялъул жинца тӀалаб гьабуларев. Гъосухъе вачӀарав цо муридас бицунеб буго, устарасухъе щвараб мехалъила жив, квачараб къоги букӀанила гъоб, къаси мехалъ устарасухъ вукӀанила, гъосда тӀад бугеб горде багьун бихьун, тӀад жинда тӀад кӀиго букӀанила горде, гьаб цояб горде бахъун гъосухъе кьезе жинца къасд гьабун, гъоб доехун рокъов вукӀанила, къасд гьабун жинца горде тӀаса бахъулеб букӀанила, довасан жинда тӀад ретӀине гужгатги босун вачӀанила багьбагьараб горде тӀад бугев устар. Гьединго ХӀусен МухӀаммад афандияс абулеб буго цо муридасда, диналъул вацила, дуца, дир васила, дуца гьаб дуниялалъул ургъел гьабугейила, Гъазанушев вугеб заманаялъ жиндир букӀанила гьитӀинабго хьагги, гьитӀинабго гӀортоги, гьитӀинабго гелги, дагьа-макъаб гьитӀисинабго гелги, цо расаги. Гьагъаб хьагиниса, гьагъаб гелалъцаги богиги босун, жинца квен гьабулаанила, гьеб гьабун гӀемер заманалда жив вакъулаанила кӀев, жиндир дагьаб гуро квер гьабизе рес букӀунароанила жиндир. Ва амма лъагӀел гьагъадин бан хадуб жиндие гъоб квен дахъисеб къоялъги гӀолаанила, Аллагьас баракат лъолила боцӀиялда, дуца гьелъул воре ургъел гьабугеян абун, гъов муридасги абулеб буго, жинца киданиги гьелдаса нахъе цинги дуниялалъул боцӀиялъул ургъел гьабичӀин абун. Гьедин, диналъул вацал, ХӀусен МухӀаммад афандияс муридзабазе тарбия кьуна бищун хӀинкъараб заманаялъ. Дол цересел устарзабиги ккун араб, ХӀасан устарги ккун арал, гъолги цинги цоцахъалъур тӀагӀинарурал хадусел устарзаби ХӀумайд афандигин, ХӀусен МухӀаммад афандияс муридзабазе тарбия кьуна бищун хӀинкъараб кутакалда КГБ хадур чӀараб, къаси радакь рахъун рачӀунеб заманаялъ муридзабазе тарбия кьуна гьез. Жив холеб къоялъ къаси макӀачӀуда гӀужалъ хун вугохъе гьев, гьеб макӀачӀуда холелъул къадиги гьес мурид тӀуван нахъ витӀанила, бусарас вахъине кӀоларев чиясин абун бицунеб буго гьесул хӀакъалъулъ. Диналъул вацал, гьес нилъее тана васиятал. Гьел устарзаби, вализаби, гӀалимзаби, гӀелмуялда рекъарал гӀалимзаби, гьеб нилъее мисаллъун чӀезе, нилъее дарслъун чӀезе кколел гӀадамал руго, гьес нилъее тана васият. ГӀемерал васиятал, дица цо васият цӀалила, кутакалда гӀин тӀабе, диналъул вацал. Нилъее гӀадаб буго. Нужеца цоцадехун хӀасад гьабуге. ХӀилла-макруги, гуккиги гьабуге. Цояз-цояздехун мугъ рехунги рукӀунге. Цо-цоязда нахъасан мацӀалги гьаруге. Лъалиниб ханжер гӀадин тӀарикъат цӀунараллъунги рукӀа. Устарзаби рокьулеллъунги рукӀа, тӀарикъат тӀаде адабалалъун унеллъунги рукӀайин абун. Диналъул вацал, дарслъун босеха. Гьезул бицун, гъол нилъер устарзаби ругинан нилъ чӀухӀун данде кколаро нилъ хадур рилълъине. Гьезасан дарс босизе, нилъер хьвада-чӀвади хисизабиялъе мисаллъун кквезе Аллагьас тавфикъ кьегиха. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.